Дагестан халкъан кхеташоно пурба делла мехкан прокуроран гӀовс Ежов Алексей прокуроран дарже хӀоттаваха, хаам бина Интерфаксо. Хьалхо Абакан-гӀалин прокурор лаьттина Ежов. Иза вина Алтайхь 1990-чу шарахь. 2018-чу шеран оханан баттахь Дагестан прокурор Попов Денисан гӀовс хӀоттийра Ежов. Дагестанехь прокурор Ӏийна Попов мангал баттахь хьажийна Москвахь прокуроран дарже. Оьрсийчохь рак лазар уггаре дукха даьржинчу мехкийн цӀераш яьхна эксперташа. Массарел хьалха бу 2018-чу шеран терахьаша гайтарехь, цӀе ца йоккху цамгар яьржина хиларца Курск-мохк. 100 000 бахархошлахь цомгуш ву оцу лазарх 3300 сов вахархо. Лазар массанхьачул дукха даьржинчу регионех ю Краснодар, хаам бо ТАССо. Рак лазар уггаре кӀезиг даьржинчу мехкашлахь ю Дагестан, Нохчийчоь, ГӀалгӀайчоь. Дагестанехь 100 эзарнах цомгуш ву 900 герга стаг. Нохчийчохь 1000 сов оьккхуш, ГӀалгӀайчохь 1200 герга. Францин тоьллачу курортех йолчу Биарриц-гӀалахь Оьрсийчоьнан президент Путин Владимир доьзалан цӀенош хилар тӀечӀагӀдеш, артикл араяьккхина Time журнало. Путин нуц ву бохуш вуьйцу Шамалов Кирилла а, Оьрсийчоьнан президентан йоӀ Тихонова Екатеринас 2012-чу шарахь цӀа эцна, гӀишлош юхкучу фирмин агент Вебер Лоренна схьакаро аьтто баьлла журналистийн. Вебер бахарехь, йохк-эцарехь дакъа лаьцна шиммо а. Time журнало далочу тоьшаллашца догӀуш, цӀа эцнарг Шамалов ву, цунна иза доьхкина Путин Владимиран уьйрех волчу бизнесхочо Тимченко Геннадийс. ЦӀа Шамаловн, цуьнан зудчун Тихонован хилар бакъдо Биарриц-мэран гӀовсо Кастиньед Джоселинас. Цо дийцарехь, кест-кеста го и шиъ базархула доладелла лелаш. Ген йоцуш кхин цхьа вилла а ю Путинан гергарчийн долахь. Иза Биаррицан уллерчу Англет-гӀалахь лаьтта. Карарчу хенахь тоеш ю. Лаьттан реестрца а догӀуш, ар-деко кепехь дина цӀа ду Оьрсийчоьнан президентехь марехь хиллачу Путина Людмилин керлачу майрачун, Петарбухерчу бизнесхочун Очеретный Артуран. Прессо дийцарехь, 2015-чу шарахь Путин, цуьнгахь хилларг дӀасакъаьстина ши шо даьлча кхоллабелла и керла доьзал. Оха доцца довзийтар Маршо радион тӀаьххьара керланаш.